Shout out kay ma'am. Oh, yung mga panyan ni ate na. Ayan, may kikiam. Hotdog, fishball. Yung maganda na may-ari ng bilihan dito ng mga manok. Oh. Martinico. Oh, Martinico. Dito sa loob ng terminal ng Gammon, Samar, yung public market. Yung bagong gawa dito. Shout out sa lahat ng mga Gamaynon at lahat po ng mga PNP, pulis ng Lapinig, Samar at PNP Lapinig, PNP, pulis ng Gamay, Northern Samar at mga sundalo, shout out, mga traffic enforcer, mga security guard, at lahat po ng aking mga sponsor, shout out. At lahat po ng mga Gabutanon, lahat po nakasupport kay Kagabutan Vlogger, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon. Ayan yung mga wala pang alam na ano, kung nasaan po yung public market, merkado o tindahan ng mga ulam. Punta kayo dito sa loob ng terminal ng Gamay, Northern Samar. Meron sila dito mga paninda na prutas, gulay, at yung pangsahog nandito. Yan. Update natin yung mga paninda dito sa loob ng terminal. Kay ha YouTube makikita. At mayroong kalamansi, ayan yung mga pansahog dito. At higit sa lahat, magaganda pa yung tindera at mga gwapo. Makita mo ini dito, YouTube channel, Kagabutan Vlogger, YouTube. Oh, ito yung mga walang ulam dyan. Ito yung mga ano, may mga prutas dito. Pangpansit. Yan. Ang ilo tricycle, eh, binabayaan. Kanina, wala kita nalipot nga video. Kay diri pa tak pasahero, bossing. Diri pa man tak pasahero. Kukuha na magpasahero tak YouTube. Oh, adi nga mahusay nga tindera dida ha merkado, terminal han Gammon, Samar. Ngan gwapo nga mahusay adi nga nagtitinda. Makita niyo ini ha tak YouTube. Gabutan Vlog tak YouTube. Upay may dai sa pagkakabot ko may mga pasahero. Yan. Maraming salamat sa lagi niyong pag-support sa akin, Kagabutan Vlogger. Ayun, dito yung mga doon sa loob ng terminal ng Gammon, Samar, ang public market. Kaya yung mga nagtatanong sa akin, ayan, dito kayo pumunta sa loob. Ito yung bagong tayo dito. O, bangin may kami dida, shout out ni Ate Vilma. Ano oras na pang video? Ate Vilma, shout out niyo. Shout out kay Manay Vilma Ortiz. O, ikaw, ate, ba't kami nag-shout out? Shout out dyan sa Bugas. Dyan sa mga taga Kanlubang. Di ba? Nano, ini nga pati na rin kuan, pasahero. Oo. Shout out sa mga customer. Oo. Sa Manok. Kay Ma'am Rita Marcos, shout out. Shout out kan Dayan, at si Maday, naglilinis. Hain, hain. Ay, ako nagsuba. Ito yung ano, magandang tayo na bagong public market sa loob ng terminal ng Gamay, Northern Samar. pananian, an mga kostumbre san kababayin-an. An binubuot la, an may mga tuna ngan kakarabwan. Di sugad sa amon, waray man ngani pinanliliwnan. Sinisiplahan, tinutubrahan, ngan haros banyagan. Iba na niyan an mga kostumbre san kadaragan-an. An naruruyagan, an may mga tuna ngan pahulbutan. Di sugad sa aton, waray man ngani pinanliliwnan. Sinisiplahan, tinutubrahan, ngan haros banyagan. Waray ako sala san pakaharok ko san imo lala. Kay tuyo mo man la nga imo ako ginpipinakita. An nakadto kami san mga magpinit nga puroy-anan. Hala, testing ita, hala, testing ita, basi matumanan. Bisan mo ako bayaan, igbilin la an kabataan, didto la kan Rawgangan, kay maupay mag-ataman. Ugangan suro serbihi, serbi isin adlaw gab-i. Kay maaram kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan, igbilin la an kabataan, didto la kan Rawgangan, kay maupay mag-ataman. Ugangan suro serbihi, serbihi sin adlaw gab-i. Kay maaram kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Nagtangis an daan, an kasabot babayaan. Nagtinawa an bag-o, an kasabot uungdon ko. Pero man daw, waray ka mahihimo. Kay an original, an babalikan ko. Ayaw pag-asa san mga hurik-hurik, nga si ako maglilimbong sa im. Kay ungod man la dinhi sa kalibutan, an waray buhat ginbutang-butangan. Sayod an langit ngan mga kabitun-an, pag-inantos ko waray katapusan. An dughan ko bisan pag-abrihan mo, waray ako maglimbong nga para sa imo. Ayaw pag-asa san mga hurik-hurik, nga si ako maglilimbong sa im. Kay ungod man la dinhi sa kalibutan, an waray buhat ginbutang-butangan. Sayod an langit ug mga kabitun-an, pag-inantos ko waray katapusan. An dughan ko bisan pag-abrihan mo, waray ako maglimbong nga para sa imo. Di ka maaram an sulod san akon dughan. Inday, ikaw gud la an kamamatyan. Bisan pa umabot an kakurian, pirit gud nga ilubon, kay may man ta katalwasan. Walang lain-lain, wala na pasahero. Isa. Mga tambay, mga truck driver sa terminal ng Gamay, Samar, mga gwapo, mga driver. Shout out. Mga gwapong mga driver. Di ka maaram an sulod san akon dughan. Inday, ikaw gud la an kamamatyan. Simba ko. Bisan pa pa umabot an kakurian, pirit gud nga ilubon, kay may man ta katalwasan. Tanaman, tanaman nga inaawilan. Adlaw gab-i, akon binabayoyoan. Nanlayon, sin waray man la tinikangan, adton iya mga hiyom, patatapod gud man. Tanaman, tanaman nga inaawilan. Adlaw gab-i, akon binabayoyoan. Nanlayon, sin waray man la tinikangan, adton iya mga hiyom, patatapod gud man. Bisan mo ako bayaan, igbilin la an kabataan, didto la kan raugangan, kay maupay magataman. Ugangan suro serbihi, serbihi sin adlaw gab-i, kay maaram kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan, igbilin la an kabataan, didto la kan raugangan, kay maupay magataman. Ugangan suro serbihi, serbihi sin adlaw gab-i, kay maaram kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Daraga.